Som anamodani namo tassa bhikkhavato arahato sammasambuddhassa namo tassa bhikkhavato arahato sammasambuddhassa namo tassa bhikkhavato arahato sammasambuddhassa Namato ratanati yasa kanyam prakaronamacha som lekum bang kong anchetli kurum namasaka jumpu prachum bay nay pratrai ratku putaratanamui tamaratanamui sankaratanamui dao isikrai kurum chiratla pungpu namui chum nai som namasaka dao isikrai kurum kurum an the chiratro jumpu katnap kuncha Krupa ong, prakru charika, prathera nuthera, krupa ong da min, prahvata min, niya vilya kahni, daoi sikrai kurup. Kaut krai nakpung puhum pi khnyom prakaruna. Roki che van taraya cha upana che upatavya, puttihya ti anuphiya vena. Daoi anuphiya nai kairiya tang bant namasaka, min praputharatana che dampunai ni. Kasong kapiya banchiya bong na upatrup upavan tarai tang lai tang puong dai kaat miyan khanong sandan tak patay pakun cha krupa ang tak chat. Rabah ahlo potabara sat nyit nyom prasray tang ah chang rai nang upatrup tang lai tang puong no som ba viya. Chia chanh chngay chap tang pipe ni ta riêng tau. Itao parang mẹ yang tham a te sanang te se sa mẹ. ទីតៃអំពីការប្ររពធ្វើបាត់នមស្ការដល់សង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះក៏តម្រូវដល់រូបខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គនិងអរិទ្ធនីនៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសម្ដែងប្រគេនចៃជូនចំពោះប្រគុនចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផលានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួន នាវិលីឱកាសនេះគឺត្រូវជាថ្ងៃសុខ6រោចខែផលគុណឆ្នាំខាលតោស័កពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនៅថ្ងៃទី23ខែមិនិនាឆ្នាំ2016កម្មវិធីបុណ្យនេះគឺជាពិធីបុណ្យពុទ្ធាភិសេកនិងឆ្លងនៅសម្បត្តិផលនានាដែលស្ថិតនៅនឹងវត្តកុសលាហៅវត្តខ្នា ខុំស្រឡប់ស្រុកត្បូងឃុំខេត្តកំពង់ចាមគឺកម្មវិធីបុណ្យនេះមានរយៈកាល3ថ្ងៃណា3 2យប់3ថ្ងៃទេ2យប់3ថ្ងៃ3យប់4ថ្ងៃណាថ្ងៃគឺយប់ត្រង់ពេលអាត្មាសម្ដែងនេះថ្ងៃទី2ហ៎ថ្ងៃកណ្ដាល ពីយប់ម្សិលមានព្រះធម្មកតិកាចារសំដែងបុជាវិស័យជនីក្រពីដែរដោយប្រគុនចាស់ព្រះអង្គផលសំរានដល់ប្រគុនចាស់មកនឿនគង់នៅអាស្រមព្រះគន្ធកុដក្រុងបាត់ដំបងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំបកណែអាត្មាភាពហើយវេលាថ្ងៃស្អែកគឺប្រគុនចាស់ព្រះអង្គវគ្គជរៈបញ្ញោសានសុជា សំដែងធរចឹងសិតតែពធទេសនាណាហើយពេលម៉ោង4រសៀលធម្មកថាសំដែងធរទេសនាបុជាវិស័យជនីក្រពី2ដោយព្រះមហាព្រំឌីនិងព្រះមហាវ៉នសុភៈគង់នៅក្នុងវត្តកណ្ដាលឡំក្រុងភ្នំពេញចឹងអាត្មានេះវត្តបុតុមណាស្អែកវត្តអូណាឡំវត្តដែលអមវាំងណាញាតិញោមអាត្មាវត្តខាងត្បូងវាំង ថ្ងៃនេះគឺបានពេលវេលាឱកាសអំពីប្រកាសណាប្រគំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីបានពេលវេលាឱកាសសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនាជូនញាតិញោមប្រគេនប្រគំចាស់និងជូនពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកនៅបញ្ញកុសលតាមនិស័យរបស់ខ្លួនជ្រះថ្លា ហើយញាតិញោមសូមអធិស្ឋានញាតិញោមដែរណាដែលឲ្យញាតិញោមចាំយូរលោកចាថាចាំដូចចាំម៉ែមកពីផ្សារចាំម៉ែមកពីផ្សារមាននំហូបណាញោម
อาตมานี่คือมีนมมาเซน จำอาตมาอัตมีนมแม่มีอมรนมวิ่งแล้วนั่งอ่ะนั่งไงเออไงนี้ปีพระองค์ปันอภิเษกไรประกูจาริกานังประคมจ่าเหยียดโยมต่างอ๋อโดยประกาศนาเชี่ยมจ่าพระองค์พอเตะปันในเตาพันวัตถีคือมันอายเหยียดบ้านในมณฑลไข่ปรีเวงเตอร์นะเหยียดโยม ในปองนี้คือปองทาวระไซลาวเจนสวรรค์เนี่ยในวัดตังกับสังขังทบงนะเหยียดโยมในปองโตนั่งโลกสะอาดเชียงเกย์โดยมกตมาเต้นะอัตมานั่งบนนี้ปลาเล่าขันโลเหยียดโยมทาได้เคยแบบแพะมกจังมกอ่ะเมียนบานไอซอกมกไงนั่งไงช่างอัตมานั่งไอ้ชีเปรียมหาท้ายไอลมจ้าปองเจนสวรรค์เนี่ยชีเปรียหนุกไทย ตอนพันวัตถีดาวมีนปิธีบอลนสไวน์โตคือสมโดมันบานโดยเช่นเอาหายก็มาเฉมวยคณีจูนโลกโจบอลนมวยหายบานเจงปีนังตามพลาวโอแดงเอ้ามันนี่มาเตียดมาดังบานเฮียงยูติดต้นนะเนี่ยโยมก็อันจัดได้โยมเนาะอันจัดได้เนาะอันจัดปลายทำไม ไอ้โยมอันเจ็ดตรายมาแต่เจ็ดอันไอ้แต่โยมอันเจ็ดคือเจ็ดโยมอันได้แม่นอ่ะติดอันเจ็ดเตอร์กิทายจังแต่อันเจ็ดเจ็ดอันนะกับอันเนี่ยจังไงนี้คือเชียร์ไงตีปีให้ปทอเตชนาชราเนี่ยโยมชราอันอ่ะเนาะเชียร์พอสำนางเราขนมตีอารามบวชกูสลาหาวัดขณะ มีนประคมจ่าหรือโหดดอกไข่บัดดมบองประคมจ่าเนื้อไข่โปซัดประคมจ่าเนื้อคางติกรงพนมปิงบานหมดดอกตีนี้คือสมได้ท้ออ่อยเหยียดโยมสดับตายเรื่องได้เหยียดโยมสดับเต๋อบานเหมือนบานเฉียเรื่องบ่อเหยียดโยมแม่นอัดโยมนางไงบานเหมือนบานเฉียเรื่องบ่อเหยียดโยมอาตมาหนีมนต์มกตามกาหนีมนต์หรือบ่ ประคุจาริกาเตียงมันได้เคยแบบแพะคณียศาสตร์อย่างน่ะเติมมาดอลบานจูบคณียเตนะเหยียดโยมนะจังเตเรื่องได้สดับบานเหมือนบ้านเชื่อเรื่องหรือบ้านเหยียดโยมเปอตายอัตมาเอาในมุนม้าดังแต่เตให้นะโยมนางไงจังต่อเหยียดโยมเตียงสดับได้เสร็จเนี่ยทรวบลือปอบวัดชุวัดเตโยมหรือสดับเป็นหลังนี้จ้ะจะเป็นเปรตสดับอัน นางไงเปิดเปรตวัดชุปีพรหมเป็นเปิดหลังนี้วัดชุไข่กับกงจามดังไอ้จังสดับทออาไฮนาวไลแต่เคยแบบแพ้จังกูนังไงนี่นิมนต์ม้ากรมเตหสดับโคอย่างยมวิ่งจะมาสดับไฮรอไงอย่างนั้นโยมอะไรโคอย่างยมวิ่งได้ไหมไม่เตได้จังสดับไฮจังเคยหมกเตี้ยนนะนางไง จังมาสลังถึงไอ้ก็เธอเจ้าสดับโทสดับเจ้าปัญไตขนมประศาสนาดอกบ่เปรอะดมีนแบบพี่ได้เปรอะดมีนแบบพี่ป้องสมได้เปรอะโทมอกสมรับยืนกรุบคณีเตียงออกบาสออกบาสิกาเตียงปีโคเตียงซามเหมือนนี่เตียงปีโคในปื้อโกสำคัญดอกบ่ป้องขนมประศาสนาบังการโทซามเมื่อกี้คณี นั่นเหยียดโยมเป็นโยมสามกีคณีจังสบายอ่ะโยมใจคณีกันอ่องนะโยมเนาะสบายนะสดับทอจุมคณีเทวบนจมุยคณีเตือนนาบนนาจมุยคณีนังไห้กือหาวท่าจะรัดเมริยิตหรือบ่เนี่ยกันแบบพุทธศาสนาคือเทวไอ้สลังคณีจังยังไงเทวไอ้มันแจ้งในยีดามคณีได้เหยียดโยมเทวไอ้ก็อัดแจ้ง บกรุกคณีจะจอยคณีหรือวิ่งคณีหนึ่งคณีได้คือเวอาจจำร้านอัดปปุตศาสนาโนอัดเอาไอ้ดมไล่เลยปปุตศาสนาโนให้คือเธอเอาไอ้ปปุตศาสนาเยอะซอยเกชโมเตียนนะเหยียดโยมได้เลยซอยเกชโมเหรอดังไงคละมันแต่งบ้านช่วยศาสนาพ้องแต่แทนแต่งบ้านช่วยเอาศาสนาเข้าเกชโมเตียนนะเหยียดโยม จังเตยยืงมีนแต่ยืงเตยกรุกเนี่ยศาสนาหรือบ้าปะอังมันแมนเตมาตุ่มตกเลอปะปะเจ็ดขนมศาสนาเต่งมันแมนตกเลอ
phía đã cây chùm phua bà con cha cực bà ông thế cứ chôn đoàn nhiệt nhôm từng ọc này đại à sẵn lời dưỡng chùi khả nè chùi khả nè thơ chùi khả nè kết chùi khả nè đàm bấy riêng sốt bà nạp bát nâu thô á sẽ khá với nấy rồi bác bà sở má xàm bật nhôm sọt ngay nhôm prăng bà nạp bát rọt ngay prăng thơ rọt ngay nhôm bà thân à đàm bấy ấy nhôm đấy bà thân à đàm bấy ấy đầm bấy ở bán nấu xịt cái đầy sọc hay nhôm khang khói ở trong bán sọc kế á là ngày bơm khơi xó bằng cam đằng sạt dằng na tớ khang khói là ngày tớ chẳng thế thưa sọc ngay trong bán sọc nè nhôm nữa trong bán sọc đòi hỏi tớ xong bay nhôm ôi thúc tại bay sở say á bề thoại công bề nâng tê nhôm thoại công bề nâng nâng tì gần lại nhôm xùm ra bề thoại công hay ôi thuộc nâng môn đọc bàn sẵn hay nâng xong rồi con khu nhóm bàn sọc xong rồi khu nhóm rô si sọc xong rồi khu nhóm con bói miên rô xong rồi khu nhóm bàn sọc chẳng hạn nhôm xong chẳng hạn đang ngay nhôm nâng có bông chàm nâng ạ nâng thơ bông khu mông nâng ạ nhôm xong rồi con nhôm và con nhôm tận đâu bình thấy xa đợt do tranh vẫn đang nhiên nhôm sạch cho ra nè mà mở khá ớt thông minh ở miền này là ngày chẳng nhôm ôi thuốc sát tế bà thân á trong bàn sọc nhôm nâu sọc bông khó mồm khát của bông chàm nhôm xong rồi con nhôm nâu đầm bính nhô trong bàn sọc mẹ nát nhôm con nhôm nâu xiêm riêng với nó trong cái con nhôm sọc cho hai đây mình prom ôi thuốc bây giờ say xong rồi con nhóm biểu về nia tự xong chẳng đây chẳng ạ à đây nè rước cái ôi thuốc bây giờ say ao tiệp đa ơi tiệp đa nè xong tiệp đa một chua rồi nhóm đang về nia luôn tới đây chẳng nhé à thế đòi xa ai đòi xa nhóm sờ lánh sẽ cái đầy sọc này nhiệt nhóm sọc đằng anh bắn tới prasama samput bề ăn sầm đai nhầm pi xì cái đầy sọc ní cà na thắt đầu khnông thạ lô kể dạ được chân này hái sọc mình bàn cho ra đôi thạ lô cọt rạ tê lô kể dạ năng này nhôm sọc nồi lấy làm cái này cà tì môn nhôm bàn sọc cho ra tai một đao pê là lâu năng và hai chị nhôm tục cho ra chuyện sọc cái nhôm thấu ẩn ba chị con nhôm chư ẩn chị kè nhôm chư ẩn nệ nhôm sở vang nữ cầm lăng nhôm sao y nữ nâu chê kê tiên ẩn rồi xua chồng chùm nói chết nữa là ngày cầm chê kê ấy sọc chất ơi kì khăn ấy khăn cho xong mà giang thả cầm chê kê về bàn hơi nó nhiệt nhôm nữa chê kê không yên bàn ấy thì về hót thả khu luôn ấy nhé bạn chất khu luôn ấy tiền đại sừng kê khu luôn ấy nhé đại sừng kết mơ nẹt chế nó sẵn nẹt lọt chế nhiệt nhôm ạ bần hiên chay đa dây nữa đa dây nữa nóng ai sẵn lọt bay bần hiên chay vâng bần dương kết mơ pê nhôm prăng chế kê nữa tôi là pê pong tờ say có nó pong kê pong dương pong dương cho pê nhôm chế kê nó hot kê hot dương hạt dương hay cho pê nhôm chê kê năng chẳng bơm mọt nhôm mà chẳng bao nhôm chụp hít năng bao kê bao nhôm hả nhôm bao nhôm mà cho nhôm đặt mọt năng vị mọt kê mọt nhôm hay nỉ dây tâu thì chịa kê thì chịa nhôm là nà nó chết kỵ chiêng kê chịa luôn anh hay cho bà đăng chăng prang mà hả nhôm mà cho nhôm bà đăng tập bà anh chẳng gặp răng mà đó à lẽ là thma xua nhiệt nhôm sẵn xua hai trăm tê sẽ đạp tịch xua nó gặp đôi tê đó đó không mấy nào tôi khăn ăn ấy không mấy nào tôi khăn ăn ấy ăn dùng cha khăn ăn ấy nào khơi nhé sẵn nhẹ đăng ngay nữa cha khăn à cọ chiêng không mấy nào nhôm ăn ta khăn đăng ta chẳng mơ ảnh ngốc và hình mờ sắt này dây cho mỗi con tiết á, ai là con nam xăm chặt, ai là con na thơm trâu chặt mơ chầm mơ ảnh ngoáp à anh mơ, hình ngoáp mà anh khơi sai anh phơi tiền, trò khu khơi má, lần na chọn khơi sai anh phơi nhôm nữa, à tham chọn khơi như bị suy nghĩ lắm á, sai anh phơi năng,
Công khăn phê dễ nhận nhau mấy. Ờ, công khăn phê. Công khăn. Đặc khăn tôi bị hot nè nè. À lâu nhôm chỉ nằm mờ. À lâu là thma cà bì môn nè. Cà bì môn nhôm đăng tại nhôm thlọp chê thlọp khăn ai tay. Phê là lâu nắng nhôm ban bị chịa bì ở thma anh tích tới nhôm dôn tích tiền. À lâu là thma bị chịa thẹp nhôm. Nè đại kỳ chê khá nê cổng phong chê nhiệt nhóm thlọp sạc khai xung phút chê kê ở chung ôl nhẹt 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 sạch đầy ở kê năng nè nhóm sạch đầy nhẹt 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 năng mà nè khá miên chong chanh nhé thảo át nhóm sắp tờ chong chê nè hãy chê chong ôi bổng phong kỳ lưu bì bây tiết kỳ ôi kỳ út năng ở kê giờ xa dây đi kroan năng nó chê kê dây bì bửu loan bay buồn tiết chong là kê giờ xa ấy chăng ạ chê kê khăn thơ ôi khuôn ai khăn đầm bay chăng là kê sợ sợ tại tăng bị đau hôm nay mà đòi bền đi nhôm chê chê mình con bịa cả đời mình đá bàn sở nhà bạt mùi tê chê nông nó nhôm nó chân cũng khom bê nế mình khăn ăn dùm ôi tử dùm mê rồi bỏ luôn tại chắc khăn bỏ bạ luôn nế bỏ bạ luôn ấy chất cho ra tiền khuôn căn thì chắc chất khăn chân nạ bạc nhạc bông rất tại đam bạc rất tại bạc chất rũ hồ rơ vớt đôi cơ đam đào đầy Thảo ớt nâng à chắc nhiệt nhôm nét chẳng tế dương từng ớt nê kịch khuôn ai nhiệt nhôm mình men cao ớt mộc bàn pêl vì lý ảo ca xong rạp dương rũ hai dương miên chi về tân tria chi vì tân tri ruộng nâu hai ai nị dây ai sẽ đạp khỉa bán bằng cách nộp hiếp hăng xa rồi viên khỉa này khỉa nốt mình men plâu bỏ xa ở tê nè nhẹt nhóm phong xong đây anh chỉ môi nâng ạ tổ lẹ nhẹt nhóm ạ tổ lẹ ở ba sọ ạ tổ lẹ ở ba sọ tớ sẽ đạp thở bộ bộ lộ ba sọ pram rồi nẹ tớ sẽ đạp thở bộ bộ ban pram rồi nẹ hay tớ can xong nạ prea rê và tạ tớ đau xong nạ prea rê và tạ miên sạp thôi ná prea rê và tạ át miên nị dây rô mà mạng chá vợ ông chô chật xong ngọp đồng ngọp vỡ át nị dây rô chênh bi xong nạ rê và tạ tớ cam xong nạ prea thom mạ xa nạp ở đây xa đây bọt tớ đau sật nị dây á ôi lộm cha ơi lộm cha lộm mà cha rê và tạ nâng mở nụ sọc tớ cơ đọc miên nị dây rô cơ nà mà mạt đây thấy nhé thầy nhôm chẳng đây tớ đau vót lộp ạ nị dây rô mục ở nhau lắm nó nhôm đó nàng ai tao đặt bè sợi dây bắt khmien dây đó mà mặt té lộm cha ơi bè đây và tạ nó à lâu nay lộm cha chồng cả na tặng ốc nia pram rồi nè nó chồng sập thô lộm cha té nè chồng sập thô nó à từ lẽ là ngọc ba sọ pram rồi nè chồng sập thô tôi là pê lấy bè thom mẹ sơn áp ở đây sợi bắt lộm té sơn á bị thom rồi sập té áp bị thom một ba sọ pram rồi nè cứ vi cứ ba tao mang nhiệt nhóm sân nè mình chết mẹ đặt mà thằng nè chết nè nè sao mày nâng nè ọt chết đồng pram rồi nó cứ vi cứ ba thôi mà hay du tiệt to là lốp tê sna chấp nom khnê kê khnê ôi bẹt sở đây bật lư là bay thả kẹt xa vẹ sđam tê sna không yên sđap bàn mà mắt chết tờ tha tờ mong nè nì dây nâng tò mau đo kẹt bàn đăng thả bẹt sở đây bật ấp miên khơi lấy nè ọt chà sọ kể khả niệm sập sập tốt bộ bộ lạ tổ lẽ tâu sầm nạ prea mhà non mạ đòn tâu đo sầm nạ prea mhà non dây đang prea sở đây bật mạ đòn nhô mẹ dương chăng ọt tâu chỉ mùi kê đó kê là ọt tâu tâu là tha trâu mùi nạn đi tiết đó nạn đi là ọt tâu là núc ọt là ọt tâu dù dù pinh là mà phung trâu cổ bờ cà lây nè nó nhôm mình nó ọt tâu nâng ngay ạ tổ lẽ nâng bộ bộ lạ ba sọ pram rồi nế chánh pi sầm nạ prea sở đây bất tổ cam sầm nạ prea mhà nần lư lợ bay đặc khó lèng thơ chân tổ năng bạch bàn sạch đạp thơ chả ơn đây prea thơ mà sạch đạp đây sở đây bất ọt miên tê sạch đạp phong chân ọt đây tàu sầm nạ prea à nần mà đòn ta đó sầm nạ prea mhà nần thì dây pra bà nần tiên đập ơn ơi bà ơn prea sở đây bất xây cầm bùl bánh nha khó miên bàn tê sạch đạp chôl từ chiếc bà mặt sao tê dù nô dù sạch đạp ọt miên bàn chẳng thế xong rồi phải ăn tì xin à khi nhóm gần à tặng ốc nếu sẽ đạp bàn phong bệnh hà nón lục trìa phải thà tâu xâm nạ bệnh bị khổ rê bệnh rê vật tạ như dây đào
Màu xâm nạc bây giờ đây bất đi dây đàm châm mơ xâm nạc ạ thma ánh bông đi dây đàm thiệt. Chẳng lục tê xin à ta bị bây mát chọp á nhớ. Chọp cái kẻ kia tiết à. Nè thlọp lư ấy. Bây hả non nâng kìm dây đà khleang thô á. Châm bệnh một tê xin à mà mát chọp chờ. Chết ta phu tâm mong mà nô. À lâu đòi dương một đo phim bằng tăng á. Ô à non khuyên chè thô bóng tê mà mát chọp chờ. นั่นแหละแกគ្នាបបួលគ្នាឡើងនៅស្ដាប់ទៅសំណាក់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឥឡូវដល់សំណាក់ព្រះអង្គចប់រឿងហើយញោមទៅដល់ហ្នឹងចប់ហើយដឹងដែរដឹងចប់នៅរឿងហ្នឹងមិនទាន់ចប់ទេតិចទៀតប៉ិនព្រះអស់មានរឿងនិយាយដើមគេទៀតទៅដល់ហ្នឹងតើហ្នឹងនិយាយពីអ្នកនិយាយដើមគេណាអ្នកអេចអូចស្គាល់អ្នកអេចអូចទេអូអ្នកអេចអូចធ្វើមុខអីអូហ្នឹងអេអូហ្នឹងអេអូចហ្នឹងញាតញោមដឹងអត់ដឹងអត់មកយាយញោមស្ងាត់ទេណា ស្ងាត់ស្ងាត់ទៅទៅកាន់សំណាក់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគេទូលពិតព្រះអង្គណាព្រះអង្គអើយព្រះអង្គរេវតៈលឺតែជាព្រះអរហន្តល្បីទៅដល់គ្មាននិយាយរកកណាមួយម៉ាត់មកជួបព្រះធម្មសនាបតីសិរីបុត្រទេសនានោះទេរាប់ម៉ោងស្ដាប់គ្មានម៉ាត់មកដល់សំណាក់ព្រះមហានន្ទលឺតែក្លៀងធោះទេតែមួយម៉ាត់ចប់ទៅបើព្រោះ ឥឡូវមានតែព្រះអង្គទេព្រះអង្គទេសនាព្រោះហើយព្រះអង្គសូមព្រះអង្គនិមន្តសម្ដែងធម៌ផងព្រះអង្គព្រមទេឲ្យស្ដាប់ហើយញោមណាព្រះអង្គថាមនីលោកបាសកទាំងឡាយតាមពិតទៅមនុស្សទាំងឡាយណាកើតលើលោកនេះជាផុតអំពីពាក្យនិន្ទានិងពាក្យសរសើរគឺគ្មានទេព្រះអង្គលោកថាអញ្ចឹងណាពាក្យនិន្ទានិងពាក្យសរសើរជៀសវាងទៅគ្មានទេ តែតែជួបប្រទះនៅពាក្យនិន្ទានិងពាក្យសរសើរជានិច្ចសំបីតថាគតគង់តែមានគេនិន្ទានិងមានគេសរសើរដូចគ្នាទេសនាយូរទៅដាក់ដឹងតែខ្លួនឯងធន់នឹងរត់ចូលទៅជាខ្លួនឯងអូព្រះស្ដីឯងព្រះពងស្ដីឲ្យជ្រះថ្លាក្នុងធម៌ព្រោះក្នុងធម៌សម្រេចសោតាអស់ទៅហើយញាតញោមចង់អត់ស្ដាប់ពីនេះលោកនេះអូយលោកកើតទេលោក ថ្ងៃនេះលោកថ្ងៃនោះក៏អត់កើតទេលោកនោះក៏អត់កើតទេដឹងលោកណាកើតនេះហ្នឹងហើយយើងធ្លាប់ឧទាហរណ៍ញាតញោមស្ដាប់នៅភូមិហ្នឹងឬក៏ថានៅចំណោះជើងវត្តយើងហ្នឹងនៅចំណោះជើងវត្តហ្នឹងទៅសំសិលសំសិលត្រូវគេទៅឆ្លោះគេមិនសិលត្រូវគេទៅតែឯងតោដោយកុយរមាសញាតញោមទៅតែឯងកោចឹងទៅឯងកោតែឯងទៅ គេដែរអូយនៅស្រុកត្បូងឃុំដូចប្របាក់នៅគ្មានអាណាត្រូវអីពួកអស់នឹងប្របាក់នៅជាមួយគិតទៅនៅស្រុកអូរាំងអ៊ូម្ដងតែនៅអូរាំងអ៊ូបានតែមកទឹកឆ្លោះគេពេញដៃទៀតតដល់អូរាំងអ៊ូដែរលែងនៅអូរាំងអ៊ូទៅនៅអាណាម្ដងទៅស្ទឹងត្រង់ម្ដងទៅត្រូវគេទៀតទៅនៅឆ្លោះគេទៀតឥឡូវបន្ទោសនៅណាបន្ទោសខ្លួនឯងឯងបន្ទោសទឹកដីនោះទៅខ្លួនឯងអត់ដែលដឹងសັດអង្កែបទេ ទេកែបើស្ដាប់ទៀតទៅកាន់លុតធ្លាប់ស្ដាប់យូរហើយមិនបានស្ដាប់សត្វកង្កែបទីចាស់និយាយថាកុំឲ្យស្លាប់ដូចពស់កុំឲ្យរស់ដូចកង្កែបញាតញោមណាពស់ហ្នឹងពេលដែលងាប់ទៅមានដំណាគេស្ដាយញោមណាញោមដែលទៅស្ដាយពស់ហ៎អោពស់វែកអានាម៉ាយហើយគួរណាឆាប់ងាប់ទៅហ៎បើសិនតែពស់ឯងនៅរស់យកដាក់ត្រង់ហ៎ចាំមកវាធំធាត់ត្មង ដែលអ្នកពោះហ៎ញោមក៏អត់អាណិតក្រមអាត្មាជាបព្វជិតក្នុងភាសាសាសនាបើនិមន្តបិណ្ឌបាតទៅឃើញឡានសកិនពោះងាប់សប៉ែតជាប់ខ្នល់ក៏មិនបានឈប់ក្រុងអនិច្ចាឲ្យមកចប់ដែរតើបើខ្មោចមនុស្សអាចឃើញលោកអនិច្ចាវត្តសង្ខារាបានតែខ្មោចពោះងាយទេញោមគ្មានណាប្រគិនអីទេក៏មិនបានឆាឲ្យទេអញ្ចឹងខ្មោចពោះពេលងាប់ទៅគេបន់ឲ្យងាប់ណាញាតញោម អត់ងាយពោះមនុស្សអញ្ចឹងដែរកុំឲ្យមនុស្សស្លាប់ដោយពោះគឺគេបន់ឲ្យស្លាប់ហើយគេមិនទៅចូលរួមបន់ខ្មោចទៀតជឿថាមានទេណាមានអត់ញោមមកខ្លះនៅរស់ណាតើពេលងាប់ទៅគេបន់ងាប់តើស្លាប់ទៅយាយហ្នឹងកាលនៅរស់កាន់តែស្វាយមកផ្លែហ្នឹងជេរឯងមកព្រឹកគេបន់ឲ្យស្លាប់ទៅហើយអញ្ចឹងស្រួលទេចឹងចង់ចឹងអត់អត់ទេ កុំឲ្យស្លាប់ដោយពោះកុំឲ្យរស់ដោយកង្កែបម្ដងហេតុអីបានថាមិនឲ្យរស់ដោយកង្កែបទៀតហ្នឹងកង្កែបនេះមិនដែលកាយរុនដល់ខ្លួនឯងទេមែនអត់ញោមញោមធ្លាប់ខ្វាងកង្កែបដឹងហើយណាហ្នឹងហើយសអ្នកធ្លាប់ខ្វាពំហ៊ានលឺមាត់
tự khoang cái một cái bắt chế cái rôn nó luôn anh thế nè tự đa xong là cái đám nâu năng bằng cái đám ơi bằng cái đám nhóm ọt cái lấy nâu ấy xong bằng cái đám anh nâu chứ mùi phong nè bằng cái đám người ta anh chọn là hãy nâu ấy thế bằng xong nâu chứ mùi phong bằng chết đo là đâu liên mà hơi ọt cái lấy nâu thế nè bằng à anh ơi nâu chứ mùi á phân này sẽ đạp bằng nè nâu chứ mùi bằng ọt miên liên thế lạ làng dùm mọt rốt này ngọt đọt bằng ấy cảm cái thảm cái chóng á nhớ ngay cảm ơn cái thả bóng cảm ơn khi nhóm ạc dùm mê bê phliêng lẹ đầm bông à chẳng ai nâu ta ai nâu và mẹ nâu lơ cảm năng cái chẳng ạc nhóm bị chô đồn đâu khổ ông cảm ạ dì chẳng được thầm ăn sớm càng cái bê chứ nâng hay tôi là bê là hay nhịp nhóm tôi là phliêng lẹ đầm bông cái chanh dùm mà phliêng lẹ mong cái dùm mà cái nó men dùng mấy việc riêng của việc cung mà prang để liêng toàn thề nó việc chọn con để buôn bát chấm riêng bàn chia ra bát đấy ôi đã đau một chút cứ chạy nhà riêng ở sạp à đó là pel chạy mau riêng ô chẳng là nhôm nữa hay đó là pel ô chỉ nam mơ nè cái hồ cái mà việc sạp đồ đần tray chấm riêng bờ đồ pek tờ đồ cái nó miền sờ phong miền lục phong miền đại tiệt miền cổ va khoa tiệt tờ đo lắm tờ đo chết vừa rốt chô rôn bạn tờ rốt chô rốn dơ ngày nay chạm cát mình vô còn va khóa mẹ nát nhổm hay khóa cái đam con đi bụng đầy đủ nó màu đây hồ ấy buồn cái cái vần tần đau khổm cái đam tiên mòn cái đam màu đây mình xuống chẳng hát nhổm đạp vô lấy phần nặng là ngày toàn màu nó về bàn đây thật rùi muối bàn sạt bàn pi vậy nhổm mình nuôi dương đôi khne nhổm bà sân mình nuôi dương đôi còn cái từ lâu rồi nát có cho hồng kê đây mẹ nát nhôm ạ dương phong sắp phong sắp bay chẳng nhiệt nhôm phong xa mà kia nên chẳng sạch cục mà nụ đôi những cái màu đắt ăn ra đây lộng tầm rút ơ ni ơ nó được xa mà nẹ nâng chẳng hãy bán lục rùa cha chẳng cam có chọn cái đoàn thay anh chê sẽ lặng phân kì đi lo những cái bà cây dùm bê sẽ lặng phân kì thay chê nhôm chạm sạp á những cái về miền rốt nó khổ đau một phần sẽ lặng phân về nâu lớn chọn phần tôi thấy vì dùm ốc sẵn bởi cái thằng ai này vơi còn cài một riêng trò vay bài riêng sẵn hà liên thuệ đầm bông công chùm công lô la bởi giặt còn vá khoa trên bì rốt nè sẵn bởi cái thằng chồng cài nâng cái thằng ai bởi vinh của nó khoai cái này nè niên ẩm bởi bởi niên anh chấm sâu tổ thôn nè ta niên anh chân trôi nè tịch trôi ở sẵn tụt tuột tột toan chờ môi cay vời này cái đưa khnề chẳng chẳng pi nắng còng chẳng bàn đôi pi nắng na nhiệt nhóm ta ca na ruộng cay nực khơi sạc phơi rô sạc phơi nực khơi cay át phải dao tê cay mau chiêm mà nú còng sạp đôi pu còng rúa đôi còn cay na nhiệt nhóm nữa na dây nữa na nhóm nữa nam ao lứ cả na nóng cả na tị tị chứ dạ chê chào mũ bầm lư lắm là ngài à lâu nay là nụ thai đầm miên này dụ à nụ thai phịch bàn ở nụ thai tê nhóm bà cả ná bà chị anh đây bần này hay xong ở đây tình đi à nụ thai đòi nhóm bà cả đồn ná khơi anh kia tha mùi cần lấy tệ tên khăn ông nây ẩm bánh mình đi cứ bà đầm miên bà phía bà ông xâm đai anh tha bông nhanh chê bộ rì sao cả gì ra thê năng bồn nạp bồn năng tầm hệ chan tiếng cả gì ra thác sọc khao bỏ nhà xã ôi trời giàu nây nế cứ tệ tính khá đông cá thơ bón đời rươi rươi rồi bó bộ rõ bộ cô lạ cái đây chẳng nây sẽ cái đây dần nà dần ná chẳng ai nụ thai bình chạy sẵn kia đi sẽ cái đây à thần nây nế bộ kênh bộ côn chạc cơ đục vọng chạy chuôn nhận nhôm tổng áo bàn sạch đạp phóng xong nị môn xong mẹ đồng mô tệ ni nẹ mô tà sạ phê kẹo vẹ tao á rẽ hạ tao sà ba sàm bột thật sạ nẹ mô tà sạ phê kẹo vẹ tao á rẽ hạ tao sà ba sàm bột thật sạ nẹ mô tà sạ phê kẹo vẹ tao á rẽ hạ tao sà ba sàm bột thật sạ nẹ mát hộ ra tà nà tì giá sạ nhông bà con nà mạch chá xôm lơ cầm vong công anh chả lì cổ rốc nà ma sạ ca chùm phu
Prachom nai ratana tang lai bay kipatha ratana mui thama ratana mui sangha ratana mui Daoi sikadai karop kirabhyak sangkhai bat baip khlai tapana Nang som thvaka karop namasaka chumpu pakana kun mucha Dail chia pakru charika nang kun mucha karop oang tang oh Da kung nuk nong awa huat ni vili oka ni Daoi sikadai karop chirathla chiti bampot Chia banto banto ampika thvuk bat namasaka da sangkhai bat baip khlai mok panay ni Có đầm râu trâu châm nhóm và con nà thơm à nâng bàn nở tì Chô ruông bọ sài nâu bà thoa đầm bay bà kênh Cả đô chì cha chôn đào bà con bà cha Nhiệt nhôm bộ tập bò rì sát bà sài tương ơ Bàn chả tì sẵn đáp tập ta một bạc này sai riêng riêng khôn Đào thằng ngày nì ả lộp Nhiệt nhôm bộ tập bò rì sát bà sài tương ơ Bạn bỏ rộp vơ nở ca mà vị thị bôn bột thị vị sai Nâng chá lông nâu sở mật thị phòl nìa nìa nâu khăn nông ở hoa vọt Cú sở la hoa vọt khăn nà bôn á Nhưng thằng ngày nì ở lộp nhiệt nhôm chia vị sai Cư bỏ cả nà bạch cha bỏ rộm tiàng lộp ở cha gần nạ ca mà ca vọt Bạn bỏ rộp vơ ca mà vị thị bôn ní Ngay tì bì ní kì nhiệt nhôm miên bòm non đầm bay nâng sạch đạp Nếu bà thuật tế ra đây là xâm đánh đòi bà kru mà nị bà lao chuôn cả cả đà Nâng bà ông bà chắc hoạt tiết bàn đầy tao phân vật thi nhận nhóm Bàn tay đòi thời bàn tay mở ông Rì ai mùi ông tiết mau chùm nô phố À thơm á mau chùm nô hay nhận nhóm Hãy xua nhận nhóm xoắn thà Ta à thơm á đây là chỉ nẹ mau xùm nô ní chùm nô ní Nhiệt nhóm, bình chất ở đây có mình bình chất đi nhiệt nhóm Bình chất, bộ bình chất ạ nó mốt tình yêu mùi bộ nạ ạ nó mốt tình yêu Bộ nạ đăng tử bình chất hai bộ nạ Chẳng, khăn ông về lý ổ cả ní Cứ cửu mì cha phỏ ông bàn lực dược nổ bia chỉ kia thà Đại lập đào tự đào cách ca của sao để ổn lộp Bộ trợ bò rì sát bộ sầy tưởng ốc Bạn bảo rộp vơ nở nia về lý ổ cả ní Xâm tư nâng bảo kia tha đại bệnh sở ma xam bốt Phở ân trung tra xâm đầy thả bôi nhanh chế Bộ rì sao cả dì ra thề nắng Bộ nạp bộ năng tam hệ chan tiang cả dì ra thác Sục hào bộ nhà sát ô chỉ dào Phở ân trung tra xâm đầy thả bao bổ rộp Qua bây vơ nổ bôn Qua bây vơ nổ bôn núc ai rươi rươi Cô có bây vơ nâu sẽ ở đây bình chất nào khăn ông bọn nô Pro tha kệ rìa sẵn xăm nào bọn Rồ mê nó mất nâu sẽ ở đây sốc Bịa tha bổ ra nào khăn ông tin đi nhiệt nhóm Mình mên sẵn đau đo và cả nà chìm cha Đại bảo ông chìm bổ ra Rư có lột ta ở cha thì nhiệt nhóm Bổ ra nào khăn ông tin đi Cứ sẵn đau tự đo sốc bổ ra Nẹ để vơ bọn tiếng ơ Chàng nhiệt nhôm chia bổ ra Nhiệt nhôm chia sở trây Đại lục ai chú mua thả sọ bổ ra nốt Lục tha bảo sọ bổ ra tầng ơ Quẩm pinh nọc bôn Cô qua bay bẩm pinh nọc bôn nô rươi rươi Cô qua bay thơ nâu sực đây pinh chất nọc nông bôn nô Ây lâu nhiệt nhôm xa thủ sọ bổ ra Phá rây tầng ơ Cầm phung tẩy nhang nâu cửa xa lại chê tờ na Đại ca tam bởi dạ phá lâu chất Rồi bao nhiệt nhôm ở pinh tự đôi cửa xa lạ bổ Bên tờ đôi cửa xa là dường mách Bạn sẽ ở đây thả nhiệt nhôm nọc khăn ông về lý ổ cá ní Cứ thơ chia sở ma thị chất Đàm bay chùm ràn bôn Thơ chia sở ma thị chất Đàm bay sẽ đạp nâu bà thoa tì xa nà Hãy thằng ngày đi tiết sao ổn lộp nè Bồn á, nhiệt nhôm thơ ca mà vị thị bôn ní Cứ ca mà vị thị bôn chá lông sở mật thị phá liền nì Nâng áp bì sai nâu bà phốt tử rút Đại chỉ rút Sông ông bà sở ma xam bột Kha đời phơ bôn chá lông đi co Chỉ kệ đời gia mùi Sầm rạp ôn lô Phút tập bò rì sát Bà sợi bòm pinh nọc bôn đài Bôn á Sầm rạp nhiệt nhôm bòm pinh nọc bôn Bòm pinh nọc bôn nhận mạch Nhiệt nhôm ai dạ đom lục chùm tiêu tưởng ơ Đại chùm nay bạc thôn thiên Co sang nâu Vật thô ở vầy mùi Tui giang đô chia sở la chăn Cột bà hủy hìa Rư cò ti cần lãnh sinh dinh tiết Đại chỉ ti cần lãnh sinh na dần á Nâu khăn ông phổ phụt tờ xa xa nà ní
trăng để nhiệt nhôm co sang nhiệt nhôm bàn chlong ruồi môi khẩn nè cứ nhiệt nhôm bàn co sang ruồi bàn tay nhiệt nhôm từng âm bàn toàn chất đầm bay bổng bình bon nhiệt nhôm bàn phở rộp phơ nâu bon chlong môi khẩn nè tiệt đầm bay nâu bổng bình nâu chết tờ na từng bay rộp bon nhiệt nhôm phở nè phụ bon chlong đi cứ dân phơ đầm bay chlong nâu chết tờ na từng lại bay bộ bà chết tờ na mình chả nạ chê tờ nà, áp bà rạ chê tờ nà. Nhưng nhiệt nhôm xa thủ xa bò rò bò rây tầng áo dương thư phơ thang hay nế, cứ thư phơ đầm bay cho lòng nâu chê tờ nà tầng lai bay. Bọn nát, chê tờ nà tầng lai bay. Kà đàm lai nhiệt nhôm tầng áo thơ loa kết hạ ti cần lai nế. Hoạt nế, bè hủy hiền nế, rôp cùng đô nế, bò bốt tờ rôp nế, xà la nế, cứ chia rõ bọc nhôm. Để bịa xà manh thay chia rõ bọc ai nhiệt nhôm. Phần đề bê ni nhiệt nhôm xa thủ xa bỏ ra bỏ rây bỏ rộp vơ ca mạc vị thị bọn chlón. Cứ chlón ngồi phót chi rộp bọc anh. Chlón ngồi phót ổng phi ca mạc sất rộp bọc nhiệt nhôm. Đầm bay chìa xa thi rộp nạc vỡ giáo. Đàl vị khổ sân đọc nông bộ phút tờ xa xa ná. Đầm bay chìa xa thi rộp nạc vỡ giáo. Đàl phút tờ bò rì sát. Đài l mốc ổng phi tư tiếng buôn nhiệt nhôm. Nhiệt nhôm đọc nông tì ni. Chúng nó chương văn đi cả nhiệt nhôm miên ti cần lành xâm ra bổng bình bôn của sao. Miên xả la cho tiên đọt. Miên xả la thơ mặt sập hia đọt thông. Miên bè vỉ hia đèl và cóp tờ đôi bốc bạch. Ra chả na nâng bổ phốt tờ rút. Cô chả ti chi ra thơ la xâm ra nhiệt nhôm nó. Cứ xâm ra nhiệt nhôm tiền nơi khá bái. Nhiệt nhôm phơ xâm ra tiền nhiệt nhôm nè bọc ổng bì tì chngài bọn á. Chẳng cứ ca phơ nắng đầm bay bổng pinh môi đai nhiệt nhôm. Còn nát đầm bay bổng pinh bôn của sao. Rồi bà nhiệt nhôm bút tờ bò rì sát vào sợi tầng áo ở pinh. Hai ca đầy phơ ca đầy bổng pinh như nhiệt nhôm. Prea sở ma xam bút vào ông trung tra xâm đai tha chỉ hết. Nó mốc nơi sực đầy sập. Sực hào bổ nhạc xa ô chỉ dào. Kệ rì ra sần xâm đầu bôn. Rồi mê nó mốc nơi sực đầy sập. Hết bà kia tha ní, bà sở ma xam phút. Bà ông trông ban tra xâm đai, bà rốt, chùm phu niên liệt thị đa nhiệt nhóm. Cà đai bà ông trông cung nọc nông vọt chê tử phôn. Bà ông trông lực nọc kia tha ní anh, xâm đai bà rốt, chùm phu niên liệt thị đa. Niên năng anh chỉ nẹ, rạ xa nâu srai srau xả lây nhiệt nhóm. Phôn á, niên chỉ nẹ rạ xa nâu srai srau xả lây. Sau mấy tháng ngày mùi, nì dây ông bì bà mà hà ká sập bạc. Bà ông trông chô nì rốt sà mạ bát ớ chùm đuôn bàm bì tháng ngày. Đó là lột chô sà mạ bát ớ bàm bì tháng ngày lột chân ông bì nì rốt sà mạ bát. Lột bà mà mơ nâu nì say rồi bọt sát. Thà, tháng ngày ní, thà mà anh trâu tập bọ chùm bút bộ cô nà. Đó là lột bà mà mơ nì chân nhiệt nhóm. Thà lột hơi niêng lê thì đà chô nọc nông sầm nanh nì nhiên rồi bọt lột. Lột thả thay ní, ạ thma nâng tập rao, niêng lê thị đà, có bọn tay. Lột kết nọc nông chất thả, ta niêng, ai sửng cru ạ thma anh, đau chẳng hàn bắn ạ bát. Rư co vật thô, rô bò vây bẩn tích bẩn tu, rư co giang na nó. Lột kết đăng thả, niêng, nâng anh bọc cót, chìm bọc kênh ở lê chùm bua lột mặt khan tê nhiệt nhóm. Bria mà hà ká sập bạc của bạn nì môn tập can srai srau sả lây nâng ai anh phôn á. Đó ta nì môn tập đó chạy đòn khăn ông khẩn á. Đại niêng cổng phung tử linh liệt nhiệt nhóm. Linh liệt đại ká đòn phi srau sả lây nâng. Linh liệt đó là khơi lục nì môn mộc đòn niêng miên sực đầy chìa thla. Miên sực đầy phinh chất chìa ti bổng phót. Phụ bê khla niêng chân nâng phơ tiền. Vì khá niên chân là phụ bôn của sao. Bôn tay khoa nâu và đất kia cả xâm rạp ở tiền. Khá nạ phê là niên miên nâu tây và thổ hai. Khá nạ phê nốt của miên và đất kia cả. Nì môn mốc xâm rạp thoai đầu tiên tiết. Chân niên miên sẽ ở đây chạy thai cho tì bòm hót nhiệt nhớ. Phụ ở vầy tệ tương lai pram. Cát lăng chùm phục luôn niên. Miên ca prư rôm prư mai. Miên ca bà gót đôi chụp nêch vần tô. Bà gót đọc nông chạc khổ rộ bà niêng chị đam nhận nhóm. Phơi chất rộ bà niêng rất tì chạc thla la nhận nhóm ná. Chẳng niêng cổ bàn dục liêch. Đại niêng bàn linh hai nâng ánh. Dục tổ chạc đạ bạc rộ bà prea mà hà ca sập bạc. Đó là chạc đạ bạc rộ bà prea mà hà ca sập bạc hai nhận nhóm. Prea mà hà ca sập bạc lục phơ ca đọc mô tình yêu hai.
Niên có ban tăng sĩ cha thả xôm ở khi nhóm ban khơi chùm nay này thô. Đại lúc mà cha ban khơi hai phòng cho. Rồi Phải mà hai ca sắp bạc con này môn cho nhóm bi tì nâng tơ niên lê thị đa có tờ lọc thoi kroi vinh nhật nhóm. Đó tờ lọc đa thoi kroi vinh tơn nô. Chạy chuôn chỉ chạy đón đó niên đa tức chuôn sát ở xê rập bức. Đại nâu nâng plư sai nhật nhóm. Có ban chật niên lê thị đa nâng sạp bạc bông chỉ vật tờ. Đó là sạp mùi khả nạ chất. Đại niên trẻ thai chùm bộ bôn của xa lê chỉ ti bòm phót. Còn để sạp ông bì tì nâng tớ có ban tờ cát nó không tham ta vật tăng ngày nọ. Vốn á, nhưng nhiệt nhôm bột ở bờ rì xa bảo sợi tầng ớ. Còn tớ sẽ ở đây chỉ ra thả mùi khẩn nạ. Ta bẩn nó, nôm á tập hiếp ở bờ niềng. Đại ban sạp bát bông chỉ vật hai nốt. Tớ và đệ xoan thị nó không tham ta vật tăng. Nó không ủy miên mía cầm bố xam sập vô nhiệt nhôm. Vốn á, ủy miên mía cầm bố xam sập vô. Đại niên miên át tập hiếp cổng bộ bay kia vốt nhiệt nhóm. Còn á miên át tập hiếp cổng bộ bay kia vốt. Đòi mùi rủng bệnh phânêch năng ai nhiệt nhóm. Niên mẩn đăng tầng luôn niên tờ cát đọc nông than tê vào lộp hoang nhiệt nhóm. Đó là khơi xâm bát rộp bọc luôn. Miên tăng vỉ miên mía. Miên tăng cương xa ca rạp xinh xinh. Đặc vô các bác ra chân à tờ đòi mía tầng ốc. Nó bình đọc nông vỉ miên đó. Niên tơ miên giật đầy chung ngon lọc nông chất. Thà xâm bát tầng ổn ní. Ta nhóm ban một bằng vị nà. Đó là kết vị cha ra nà. Ta kết khơi thả áo xâm bát tầng ổn ní. Cứ ban một bằng vị ca thoai tiên. Chúng bố bè mà hai ca sập bạc. Vốn á. Ban một bằng vị ca thoai tiên. Chúng bố bè mà hai ca sập bạc. Niên kết thả áo tiên rồi bọc nhóm ní. Tích tu chỉ ti bổng hót. Mình ban bổn man nô tế khá nhóm nâng chỉ giọt cha ông bi than ta vào tầng ní. Tàu ca nọ khá nông bổn đô sở lột quỳnh. Chẳng đầm bay nhang ở bôn của xa rồi bọc nhóm canh tệ bò rì bô lang thuơ dạng ná tớp ở bôn của xa ní. Miên ca ở dù ở ngoài nô. Ban dựng đây là miên rất ẩm nay dù ở ngoài nhận nhóm. Niên kịch hà miên tệ ca chốc tâu bòm ra chùm phu prea mà hai ca sập bạc tệ bổn nô tế. Tớp thuơ ở bôn của xa rồi bôn niên. Rưng rất tay chùm ra ơn. Rưng rất tay cây lên. Rưng rất tay vì xa lang nhận nhóm. Niên có ban can nằm bọc mía. Nâng bọc đáp cơ xâm ra mía. Tớ xâm át nằm mốc quan đọc gót rộ bọc bè mà hai ca sập bạc nhận nhóm. Vâng á. Tớ xâm át nằm mốc quan đọc gót rộ bọc mà hai ca sập bạc. Bè mà hai ca sập bạc thay tì mùi lục lư xâm lên bọc. Có lúc mà ban kết hạ miên tê bà đá mọc bọc xâm át đây. Vô lúc kết hạ bà hai chỉ xa côn rộ bọc lục. Một bao xâm át nấu tì xe nà xa nạ. Một quan đọc gót rộ bao lúc mà nó khá nấu tì. Thằng ngày tì bì có một màn chạp bỏ rộm đây nhìn nhóm. Đó là thằng ngày tì bày. Lúc hơn bẩn lưu này tớ bè xa rây rộ bao niêng liê thị đa năng anh. Trang chô tàu tam bỏ hông sao rộ bao lúc. Lúc có bàn chênh mau khẳng krau quan đọc gót đây xua nạ nà nâng. Một bao nấu một quan đọc gót rộ bao thơm à. Niêng liê thị đa tớ bỏ bớt lúc chá. Nhóm phở ơn cử chi ô bật hạ cả rộ bọc phở ơn. Đại ban thoai liếc bần tích bần tuôi. Hai trâu bu à xê rộ bước chất. Sạp bát bông chỉ vứt tờ cát nọ không than tê vào lô phở ơn. Ây lâu ní. Nhóm phở ơn bọc tì ní. Cứ đẩm bay bổng pinh nọ bôn của xa rộ bọc nhóm ai bò rì bồ làng. Bà xa rây bọc hạ. Ngày ní. Niêng bò tì cần lành ní. Cho ngày mà xa lâm niêng chỉ nẹ bò tì cần lành ní rứ. Niên gật hạ bò bật lòng cha. Nhông chỉ nẹ bò. Cho ngay mà sao mà ngay mùi nó. Niên chỉ nẹ bò rứ. Niên đang anh thả bò bật lòng cha. Nhông chỉ nẹ bò xâm át tỉ ni. Và thế là thả ca để phơ rộ bò niên. Miên bọn màn nó. Chốp trâm năng cho. Phía rẹ ni. Mình men chi phải rẹ rộ bò niên tê. Niên tờ can ti cần lai rộ bò niên cho. Mình mạnh bò can ti cần lai ni tiết nụ tê. Khả nạ nụ ai nhận nhôm phút tổ bò rì sát pro srei tầng o niên lê thị đa thập bò bất lông cha. Lông mạch cha, cùng qua bầy nhang xâm bát rộ bọc nhôm bò ông oi vỉ nia. Đòi xa lông mạch cha ở xa. Prea mà ha ca sở bạc lông nâu tay bà đanh đọt ai nhận nhôm tha tê. Ấn thơ ma mạnh chong oi niên mà bòm ra Ấn thơ ma nà ti cần anh ni. Hai đò miên ông tha mạc ở thức chùm đoàn krai. Lông làng cung lực krai tha miên sở nạ. Lộc can nữ phát về chân đi đau bị chất hay xâm đánh thoát tí xin à thà prea mà hai ca sập bạc.
miền tây và thị đa chôn mộc bẩm ra lốp loa thay nửa thế nè bà mà hà ca sập bạ lộ mình chọn bàn chân nhận nhóm niên lê chỉ đa năng anh của miền sực đây dùng sọc sạc xua rõ hốt đọt đăng sực đây ni lưu xùm lên đo bà sạm ba xàm phút đai bỏ ông trùng cung đọc nông quan đọc cốt bỏ ông trùng sai nâu bởi cho bọn răng xây chân nhầm bi quan đọc cốt rồi bỏ ông thưa hạ đô chia bỏ ông cùng phung tự cung nâu nông ti chùm phù mốc này niên lê chỉ đa đôi chia bỏ ông cùng phung tự cung nọc nông ti chùm phù mốc này tia mà hà ca sở bạn chân bà sở ma xa bốt bỏ ông trung bàn miên nâu bà sô xiên đo bì rô bỏ ông trung tra tha mà niên niên lê chỉ đa ca bỏng bình bân cư chia phỉ rẹ rộ bà niên ri ai ca sẵn ruông bà bật tự tam vì đây cư chia phỉ rẹ này bắt rộ bà tật hạ cốt chẳng niên bổng bình bân chôn bổng bình bân rộ bà niên cho ri ai phỉ rẹ này bỏ cô nẹ sẵn ruông đọc nông vì đây phỉ rẹ này ca bỏ bật tam vì đây bà nhạt rộ bà tật hạ cốt chia phải rẽ rõ bao xa với rõ bao tật thà cột cho nên nhiệt nhóm và ông trông tha phần năng niên lê thị đa có nâu khăn ông ti chủng phố bập hẹ nơi bà sở ma xàm phốt tư bỏ ông lực nâu bà kia tha ẩm anh mình ní đàm bay sầm nay bảnh chia đòn niên lê thị đa chia bản to tổ tiết và ông trông tra sầm nay tha bộ nhanh chê bộ rỉ sao cạ dễ ra thề năng bộ năng ta mà hệ chan tiếng cả dễ ra sọc hào bộ nhà sắc ớt chỉ dào bà bổ rõ qua bây phơ nọc bòn qua bây phơ nọc bòn nụ ở rươi rươi qua bây phơ nâu sực đây bình chất nọc nông bòn nụ pro tha kê rẻ da sẵn xong nọc bòn rồ mê nọ mốc nâu sực đầy sọc còn để cho bà thoa tê sna nhiệt nhóm niên lê tị đa cọ ban tăng nọc nông sao ta bà tỉ phàl chia bộ côl ban cổng chát bông đồ thoa tương lai bay miên sạc ca dạ tật hệ vị trị cây cha nâng xây là bọt hạ bà ra mạc sạc trên phót ổng phi sẵn đa này chất rồi bọc luôn nhìn nhóm bộ khô nẹ đại ban tăng đọc nông sao ta bà tỉ phàl đầy nhìn nhóm thơ hợp lư lộp sầm nay thả ban sầm rai sao ta bà tỉ phàl sao ta bà tỉ phàl nốt cứ bộ khô nâng anh ban cổng chát đồ thoa tương lai bay nhìn nhóm tì môi cứ sạc ca dạ tật hệ ca bỏ căn đầu cây rồi bọc luôn tì bì vị trệ cây trà sực đây song say mẩn chè đạch sạch tì bay xây lộ bọt tà bà ra mạ sạc ca bỏ bật nó xây lộ vọt đời quân tì tiếp ổng ảy phần á chân lục niên liên chỉ đa năng anh có bàn lạc bong thoa từng bay giang ní bàn tăng đầu nông sao ta bà tì phàl ảy lâu nhiệt nhóm phố bàn sạp kia tham bàn mênh bàn tăng nông ấy nhóm nhiệt nhóm mạch hai nhóm ngạch triệp hai mạch hai dây đáp bàn hết bởi rùa hết ạp bởi rùa hết mới tao bốc chù chăng đó hay hộp bởi bò hay nơi nhóm ạp toán này chăng bằng bốc chù bởi bò hay phải dình nhóm được ạc nha nhóm đó bần ấy đi nhóm smart kia ạp thma có ạp bởi bò đây bạn này nhôm hai bàn ngày đang ở tham đó ai nhau chẳng nhôm cả na cho rôm sầm này đào sực đây sầm khai clay clay bạn đang thấy cho đầm bay bạc kênh đào krum cha đầm bạc kênh bạc cả na nhiệt nhôm phật bà để sát pro sợi từng áo bàn chật ti sầm nạp đào sực đây sầm khai bạn này miên sực đây lơ khoa giang na nốt sôm lục krum cha về ta chui bẩm phình ra sực đây khoa kha đây sôm bạc cả na nhiệt nhôm phật bà để sát pro sợi từng áo ạ nụ mô tình yêu dọc nơi chùm nay bọn cổ sao tình ọc nê bọn nát xôm ạ nụ mô tình ni xa thu ạ nụ thái ạ nụ thái bàn vị trịa nâu nây đài bà đà miên vật phía bọn bàn xâm đai chùm môi nâng niên lý trịa thị đà hình mơ mục nhiệt nhôm tớ lộ xua thà xa đạp bàn tế bàn sợ bàn đó hết đó đang gặp bàn đấy bàn là linh đúng không là ngày chẳng đạp bàn đấy nhiệt nhóm thăm ở đa tên đấy nhiệt nhóm bọn đại dương quả bầy thơ mình men dương thơ tại trong ngày cả thân ngày chỗ cho nam ngày chung bàn này nhóm lừa thơ mà bà trẻ vô này đang ấy mình men nhóm thơ bọn ta ở đâu cả thân chọc đi cả thân chọn để anh ta na tao chọc bạch của bùl
Mình men thơ bọn tại trăm chỗ chân em. Mình men thơ bọn tại trăm chung khơi người vua sạ tờ vót. Trẻ tàu kê khơi người này môn vào xong tờ băng sổ. Trẻ đã băng kê nụ tê. Nụ mình men chỉ nét trẻ thơ bọn tê. Nè nhiệt nhóm. Chẳng mình men chìa mà nụ chẳng tê thơ bọn đòi về rươi rươi. Mà nụ dương để nà mình sẽ lành bọn nhiệt nhóm nữa. Rương để tha bạp cứ mình nè sọp. Sọp hay mình chẳng tiền tờ khá bài. Tái bờ sân chia. Sọp bạp hơi nấu tại chỗ chất tàu bỏ lành lên chữ mũi bạp tiệt. Sọp bạp mình nè. Sọp bạp với khá lại bạp tiệt. Nhôm xua nè đây thì thơ chào nâng mờ. Khá nên trong ban toàn là cam pi ảnh nhà tê nhiệt nhôm. Khá nên trong ban tố pi ảnh nhà cứ ảnh nhà thô. Tổ la ca ấy rứa có ca cắt tô ẩm pi. Thế nào đặc nôm nà đây thì cứ chọn bàn tài sốc. Cho hẹt ấy đăng đặc luôn chọn bàn sốc. Còn nâu tài sở lãnh ca nghe thôi chào. Đạp vô lấy nhẹt nhầm. Nàng ngài. Chẳng bày nhôm sở lãnh bon. Cua quạt bày nhôm bẩm pinh bon nâng đòi rươi rươi. Nẹ đây sở lãnh bon mục sạn. Nẹ sở lãnh bon mục nhờ nhâm là ờ. Nẹ đây sở lãnh bon sần đa để chết cỏ sát. Sal bò nhiệt nhôm có sát. Tiên bò nhiệt nhôm có là ó có bà bầy. Nâng anh cứ chia phía rẽ ở bò nẹ sở lành bần. Rẽ sở ma xam bốt vang xong đây. Chùm môi nâng priêm mà nẹ nhiệt nhôm nè. Sẽ đạp bà rương môi sần. Hay chăm mơ ở thamai bà chạy nây nâng. Mên chăm mơ hay chăm sẽ đạp. Chăm mơ là khao đừng nghe chứ. Đờ chăm sẽ đạp mơ nè. Ta ca khoa khoai khăn ông bị thi bòn nâng. Bòn để thơ rươi rươi nâng thơ giảng mây. Đây là mình và phía băng bà rốt lờ ba sọ mà nè. Ngày mũi còn tranh bị cọng xa và thấy màu càng cọng cọng. Màu càng cọng cọng mà đo ti gần lại mũi xâm ra bị khổ sang ai tờ lúc mà đo ti nâng cứ chốt đầm bay khổ lông trầy chỉ vờ. Ở ti ở đời lúc này môn bắn ba chẳng ai mà cầm nọt đo trầm nâng cứ băng nâng chốt đầm bay cọng khổ lông chỉ vô xa thơ mấy này môn bỏ tỏ tiết. Tớ bàn quạt chè đã cho con mơ bè thề rẹ cực vào ăn lột tay để khổm tì năng tớ. Cho mơ bè khổm tớ khơi chỉ vô rồi bác. Bè xăng bè bị khổ xăng được ăn nó. Bè khổm mái cứ tớ tức chi chỉ vô. Nhìn nhóm đại trẻ nam mơ lột khổm chỉ vô á. Đại mơ ấy nữa. Bạch mơ ấy chăng á. Tớ. Tớ đại lột khổm chỉ vô khẳng khổm nó cứ chụp đầy á nhầm. Mình ách liêm ở ai. Lúc không mấy chụp đòi tức sẵn sàng vì sao em phong ấy phong. Phương và bệnh nâng phong. Quát nâu cho ở tờ nà tê. Bắn ai tờ lộ mà cha này môn tờ bắn bạc và tò tiết. Quát nâng thơ cần lấy nâng ở sát. Bê đời lộ này môn tờ bắt. Ông bà sọ nâng chô thơ cần lấy nâng nhẹt nhóm sát tờ mộng. Chai smau có sát. Vô phụ trom chênh mình ai miên ấy tờ ngó. Thơ chỉ ti liên môi để smau mình miên phụ trom. Mình miên smau mình miên tức sẵn sàng. Hãy quạt từ lọt từ tia quạt bình tử. Sai lắm quạt lọp chạm mơ thấy cái lạnh đang tiền. Nắng ngắt kề nẹt kề vừa bon rươi rươi trắng á nhiệt nhóm. Sai lắm kề móc ti cái lạnh đang tiền. Mơ hay kề mơ. Quạt côn mơ tiền. Ta bảo lục khlôm tới chẳng may tiết. Mơ côn mơ lục cầm phong từ khlôm đang tới. Khơi nhớ ba lục á. Nhớ ba lục về hố. Từ tất chi vô. Từ tất chi vô à. Mơ to á bảo khlôm trai chi vô. Nào tìm ní ạc miên một lúc sau. Chẳng hai bàn bọn bạn như được chứ này. Thơ chía. Mặn đụ nhẹ nhầm. Mặn đụng ná. Sầm rắp. Thoai bị khẩu sang được á nàng. Ờ. Mặn. Mặn ấy. Mặn đụng. Ờ. Nàng hai. Chuôi phép khả ní thạc khỏi đúng á. Chết nổi nhầm mày. Ờ. Chẳng tế ta là bê thơ hai tiết nhẹ nhầm. Thơ hai thay mỗi lúc mà công chăn nào tìm năng tiết. Lộp mơ mơ tiết, con mơ tiết. Khơi ngầm bông, tệ công chan ở tí nâng. Át miên tí xì nà xà nạ đỏ xòm cua. Và kênh lộp chèn. Thơ xà la mùi ỏi tiết. Chặt chay nhờ cái thơ xà la. Thơ ấy xùm rắp bị khẩu xong lộp chan ở tí nâng tiết. Bạn đây thả, lộp mơ nâng con mơ nâng mơ. Tạ ca nà khóa cái thơ ảo vậy. Thấy cho xua nhiệt nhôm thả. Bọn cái thơ nâu nâng vót. Bàn bàn, bọn rưu còn nâu tiết bàn bọn đá nhiệt nhôm. Mình mến bàn tờ vọt đấy á. Mến đấy á. Chị bá hả? Ất đố á. Bà cót đấy á. Nâng chẳng bàn đây thà bà cót hài. Mình mến tờ vọt đấy nhiệt nhau. Mơ ba sợ nâng mơ. Ta là bê thôi sở la hơi chọc sọc cực.
sợ bài chất khôn quạt nè nè thôi bông sợ bài chất nè nhóm đai sợ bài chất ạ bê khá thôi bông sợ bài chất nè mên ở lùi buồn đọc bơn lũ ọt miên thân nam chọc hê ờ mên ở lùi buồn đọc bơn lũ cộng tật thơ đấy cộng ấy mình ọt thân nam chọc ọt lùm ọt xa đấy nè nhóm nữa chè cả nà cái thà đàm dị đàm xó nâng á nè ngài cả nà cả nà tự ờ tân tay bê đại quát nực khơi chạy để gia ca bật bon bỏ quát quát sợ bài chết nhôm chẳng đại bê cla nhôm sẽ đạp thọ bê cla nhôm thôi cả thân bê cla nhôm thôi bon vô à đi video để thọ thọt mà mơ với những nhôm sợ bài chết bê khả nạn để nhôm sợ bài chết nâng bon về cài khả nạn nâng đáy nâng nhiệt nhôm nè thôi bon sợ bài chết ta là bê lai bị thi chlòng ni môn bè bị khẩu sang miền bè đầm miền bờ phía chia bờ thiên nhiệt nhôm chlong đội dương chlong sự mật tập hòa niên niên chẳng đấy quạt chlong sự mật tập hòa quạt chlong ti cái lái quạt ban chai smau ti cái lái quạt ban lúc đây cầm oai miên tật ti cái lái quạt ban pro cầm oai bọn ông khát đau ti cái lái đây bọn ông chan ti cái lái đây bọn ông đặt tray chi vô ti cái lái đây bọn ông cung ở sàn quạt chlong đang ngay cái áo đã sự mật tập hòa đôi khi nè nhận nhầm hòa lại quạt ban cả làng mò chỉ chân tập pe lên môn bọn ông bán có tu sưu bệ đầm miên bậc phi phan tê bệ cơ vi bậc bất bệ đầm miên bậc phi đa chấm ran khi ông bảo thợ bon mình bàn chia ran tê bảo phần tài bền đi khi ông bảo bàn bẩm pin chất rồi bảo khi ông bảo cứ chlong nơi chất chia tala rồi bảo khi ông bảo để bàn thưa sầm ra bị khẩu sang nơi ti cần lại đi ta cả thưa rồi bảo khi ông bảo bàn đai được tế bảo điểm năng số nè nhiệt nhóm dương cả xua chẳng đai miền nẹt tê đợt tham xua để nhồi năng chắc cả nam ban tâm vót nhau chẳng han tâm mới cái ban bồn ót để côn xua tê đây chắc cả na ban sau đây giờ mai cả na tê còn là cả na lư mót lư co thùng thùng đã quát ba ót để côn sợ xua đăng ấy kết luôn anh mới tự ba bát đăng ấy đây nhóm nữa đây gì nữa ở đỉnh gì mà mặt to đọc mặt nó bàn bồn tràn pê đó à lấy chật châu chân nam ạ chật châu chân nam nó nhôm thiêm cặp bao à hơi tao côn cái màu chun đó đó thiêm cặp bao à hơi tao bởi thạc bởi lạc cạ xa lạc cụ ở chơi hào sát là ngài chạm mơ côn dương pê nâng đăng là to mốt đăng mình to mốt đăng khí ơi pê nâng cắt thì nhu mình cắt thì nhu đăng khí ơi pê nâng còn bạch cao tục nòm mục cho âm nhiệt nhầm để khá côn mình bàn mau nè khơi côn kê mau còn tô chết phụ miên dây khá ạc đài là miên côn mau kê đấy nhiệt nhầm khá côn miên tầm môi côn miên tầm pi nó mình chạy mà ớt mày tiệt côn ớt đấy nó vào ớt miên nhiệt mà ớt tiết nè ấy có cổng sọt mà lé nhôm nó chắc tầm mò mà thma nụ thai lộn chắc cũng ớt miên côn mà cớ mày tử nhôm miên pi bị nẽ nó cổng sọt nè nhiệt nhầm à lấy kết ở mấy nhóm ạ à lấy châu châu chân em tí sẵn á à đời xa chết châu chân em nhóm còn khoa là nhóm bà kim ao ấy bà con mình mà ớt nè mong côi tờ vọt á bàn bòn bàn bòn bòn tờ vọt á dạng hỏi nó cửa miên này chun pram rồi đấy mà em chưa ớt là vậy nè là ngay đài là ớt con khá ớt tê nhóm mày bòn châu bòn châu chân em tình tưng mơ mục lâu con mày ớt nè con anh mày cầm khơi mau bèm toàn mau thế con anh bèm sai cái bàn mau vậy đấy vần bọt ấy đó mau cái mau của con đi vần bọt đặt khơi bèm vậy đấy lang sạn khơi tiết toàn là tê con anh đó nè con mai con nó có bông sau mũi mẹ vi dương bàn ấy dương đằng hay kha kỳ mau hay nó thêm tiền thôi rồi mai bàn tờ vua tiết nhiệt nhôm đăng ớt khá con cháu mà chôn kia mình bán ôi mai tờ vọt để thêm tiền ôi mai thơm hốt bởi con khlèm tiệt cái lãnh khlèm chưa thầm miền ăn nhầm đó cái lãnh khlèm mình ôi mai mình ôi ôi bán tờ vọt thấy thêm tiền ôi mai ôi chui thơ cường ôi con khlèm phong dây ở nè chè sở lãnh con ơi con mày tê chả mai thơ ôi nà con ná bách qua sở pram sở phẩm bay bay ngay nông ọt tổng ọt kết tầm mạch hướng năng đó, năng to chui kết kênh à lâu nhiệt nhôm thay mà kết rương này vinh châu rương đồng tích thay mà kết vinh nhiệt nhôm nét
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់តបជាមួយនឹងឧបាសកនិងថាអនុពបពេនេមេធាវីថាវកាំងថាវកាំងខនេខនេកម្មារោរិច្ចតសេវៈនន្ធមេមលមតណោប្រែជាភាសាខ្មែរថាបុគ្គលដែលជាអ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយណា គួរគាត់បីកំចាត់បងនៅមន្ទិលម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងមួយខណៈម្ដងមួយខណៈខណៈខណៈនោះណាគឺក្នុងមួយខណៈម្ដងមួយខណៈម្ដងបីដូចជាជាងមាសដែលជំរះនៅស្នំឬក៏ច្រេះជាប់នឹងមាសក៏ដូចឆ្នោះដែរចឹងឲ្យខ្ញុំអត់ចាំបាច់ថាកឋិនបានទៅធ្វើទេធ្វើរាល់ថ្ងៃណាខ្ញុំ រាល់ថ្ងៃអានឹងឯងបានឈ្មោះថាយើងជាអ្នកធ្វើមិនថ្ងៃនឹងថ្ងៃសិលស្អែកមិនថ្ងៃសិលជីគេបន្តទៀតទៅចាំថ្ងៃសិលចាំបន្តសុំសិលទៀតដាច់សិលឲ្យជីគេទៀតទៅមិនអញ្ចឹងទេណាខ្ញុំស្ដាប់បានទេខ្ញុំបានទេស្ដាប់បានទេណាបានតែអ្នកមុខអ្នកក្រោយបែរស្ដាប់បានទេអីបានអីយាយក្រោយ ตาตาบ่ายซูเด้ตาตาគ្នាយើងណាតាเนาะซูយាយវិញតើសំខាន់ណាស់ញាតិញោមឯងក្នុងភាសាសាសនានេះព្រះអង្គលោកសំដែងអំពីសិក្ខាការសិក្សាញាតិញោមមានទី1អធិសីលៈសិក្ខាទី2ចត្តសិក្ខាទី3អធិបញ្ញាសិក្ខាអធិសីលៈអធិចត្តអធិបញ្ញាបុគ្គលដែលជាអ្នកបរិសុទ្ធ ស្អាតប្រះចាក់នៅមន្ទិលទាំងឡាយប្រកបសិក្សារឿយៗនៅសិលតាំងពីសិលបំបីសិលប្រាំសិលដប់សិលបួនសិក្ខាបទ227បុគ្គលនោះជាបុគ្គលឈ្មោះមុខទៅកន្លែងសុខតែម្យ៉ាងបុគ្គលណាធ្វើចិត្តស្អាតចិត្តល្អចិត្តជ្រះថ្លាចិត្តរីករាយប្រះចាក់នៅគ្រឿងសៅម៉ងទាំងឡាយគឺមន្ទិលមានរាគៈជាដើម បុគ្គលនោះធ្វើចិត្តតែមួយឈ្មោះទៅរកកន្លែងសុខអធិបញ្ញាសិក្ខាសិក្សារៀនសូត្រទៀមទាយកបញ្ញាដើម្បីរលាស់ខ្លួនចេញចាកទីដល់លំបាកនេះនឹងបានគេហៅថាអ្នកសិក្សាណាស់ញាតិញោមបានទេញោមយើងសពថ្ងៃញោមណាបានជាគេជួបយើងសួរអ៊ំសុខសប្បាយទេអ៊ំញោមដឹងដែរអត់ឆ្ងល់គេសួរអញ្ចឹងហ៎ញោម ញោមទេទូរស័ព្ទទៅកូនកូនណាកូនឯងសុខសប្បាយទេកូនឆ្ងល់ខ្លួនឯងហ្នឹងតែពាក្យហ្នឹងដែលឆ្ងល់ខ្លួនឯងហ៎ធ្លាប់សួរគេអត់ជួបដូចកូនដូចកូនអើយដូចកូនសុខសប្បាយទេខានជួបដូចកូនយូរហើយដោយសារអីបានយើងជួបគ្នានិយាយពាក្យថាសុខសប្បាយមិនក៏មិនជួបគ្នានិយាយមិនហើយមិនអូនទុកទេនៅនឹងទុកដែរអត់មិនយើងមិនសួរហើយញាតិញោមឆ្ងល់ដែរអត់ ឆ្ងល់អត់ឆ្ងល់អត់បើឆ្ងល់បានសំដែងឲ្យប្រាប់សំដែងឲ្យស្ដាប់បើបានជាយើងជួបគ្នាសួរថាសុខសប្បាយទេអ៊ំសុខសប្បាយទេកូនសុខសប្បាយទេម៉ែសុខសប្បាយទេអ៊ូដោយសារយើងវាទុកច្រើនពេកសុខវាគ្មានសុខវាមានតិចជាងទុកបានគេសួរថាសុខសប្បាយទេត្រូវអត់ញោមឥឡូវបើគេសួរនិយាយហ៎ មិនដៃយាយនៅខាងត្បូងខ្មុំហ្នឹងទុកប្រមាណដៃយាយចាំមើលយាយរាប់ឲ្យស្ដាប់មើលទុកទុកឈឺជាកេះទុកឈឺជាកងទុកឈឺប្រមាណទុកឈឺកាពះទុកឈឺថ្មីងទុកជាខ្លងទុកស្វាំងភ្នែកបើអង្គុយរាប់ទុកវាច្រើនពេកបើគេខ្ជិលសួរហ្នឹងណាចឹងអត់ចឹងបានន័យថាសុខនេះវាតិចណាស់ញាតិញោមឥឡូវហ្នឹងពងកើតទុកគ្រប់គ្នាញាតិញោមចឹងទេបំពេញ បុណ្យនឹងដោយរឿយរឿយណាស់ញាតិញោមណាបំពេញបុណ្យដោយរឿយរឿយកុំថាចាំបាច់ដល់វត្តតែមេត្តារវាងគ្នានឹងគ្នាសេចក្តីសន្តោសប្រោះប្រណីរវាងគ្នានឹងគ្នាមានចិត្តមិនក្រោតមិនខឹងមិនកេងប្រវ័ញ្ចមិនឈ្នានីសគេមិនច្រណែនគេបុគ្គលនោះឯងកំពុងតែធ្វើបុណ្យដោយរឿយរឿយណាស់ញាតិញោមមិនដែរញោម មកម៉ោង2នាទីខ្ញុំមិនដែរប៉ុណ្ណឹងហ្នឹងហើយបើអត់អីទេចប់ហើយអត់ទេបានហើយលើសម៉ោងហើយណាញាតិញោមនៅទៅវិញទៀតទៅវិញឆ្ងាយទៀតឥឡូវស្លេះប៉ុណ្ណឹងចាំស្ដាប់តាមវត្ថុទៀតទៅណាវត្ថុខេត្តកំពង់ចាមយើងម៉ោង8កន្លះ
Ê, một chủ đề tình yêu phân bình, xài phê giúp màu phẩm phân, màu phẩm bầy, nâng mà màu ngay phê phớt, màu phạm cả lá, màu phạm mùi, chẳng bầy sẽ thả ni, nhận nhôm nhé. Và nhận nhôm, chỉ đạt là nâng sử đạp, thơm à khá đây, bà con cha, ông xem xem khá đây, bà con cha, ông na lực hữu thâm mê cha khá đây, nhôm sử đạp hơi, cứ ban chẩm này, này bà nhà sử đạp nhôm, kết bì cha đà ná về chẳng ái, đầm bấy bẩm bình, bôn cổ sơ, chụp khá ni lô khẳng mục tiết, ao sợ bài đôi khá ni, nát nhôm nát, xong ạ nằm mô tình ni, xong ạ nằm mô tình ni bôn. Som ạ nằm mô tình yêu mẹ Paul ạ nằm mô tình yêu. Một nâng bật chọc bật thô tế sinh nạc nhằm cả nà xong bạp chia sài yông bì bật tay tập chất bật con cha. Cụp bật ông nhiệt nhôm bật bò đất sát tổng ơ. Để bàn cung sạch đập bật thô ni về lìa cả ni. Nâng bật bò đất sát nhiệt nhôm cụp mạch nhật than để bàn sạch đập lư. Xâm lên bật thô kreng lô ca xâm đai rồi bóc nhóm cả nà tăng phí bóng niên ca bóng xâm rôm chủ chủ lưu lưu đòi bọt bát ạ cả đạp chân chân nẹ phía xa và lấy ca ạ tha thị bái bị xâm đầy lưu khó bạc hạt chủ chủ trong chân đoạn nà mối xâm và cả nà cực bóng niên nhôm tương ớ trên mê ta chia sẻ ở phê tố đòi xì kreng ạ nực rô chung phúc nhóm và cả nà thma phiếp chân nẹ xâm đai phong nà xóm chạy bọn cổ xa và kênh và cả nà cực bóng chun nhiệt nhôm tương ớt ni rô thầm mặt tiên để nhóm cả nà bàn bật hai bàn xâm đai hai tiếng cực tì cần lại xong và kênh và cùng chạy chun nhiệt nhôm tương ớt bàn bọn cực bánh nhà thầm mặt tiên xma khní xong ạ nằm mô tình yêu dàng sang kê bên đại xâm mặt ta thọ tê xin à xoắn bọt ở chọc bọn hãy vàng